Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban ilée ka meurumpok lom deungon Abu Laôt, aneuëk Kabupaten Nagan Raya. Seupôt nyoe tabahas teuntang masalah nyang beunama punan pih nyan, Teungku Khairullah nyang keuneuk pinah Ka'bah keudeh u Peulanteu Meulaboh Aceh Barat. Lheueh tasimak video jih, troh bak jipeugah jeuet jitoh iék lé jih lam Ka'bah lom. Maka brat pungo tigam nyan, Teungku Khairullah nyan. Jadi meunoe Teungku Khairullah, hana manusia nyang bisa meuruntuhkan Ka'bah keucuali keuheundak Allah. Hana manusia nyang mampu jak pinah Ka'bah. Peue teuk lom tingkat-tingkat droeneuh, Teungku sakét, Teungku Khairullah sakét, nyoe meurumpok ngon Abu Laôt nyoe. Nyan ban ilée. Nyoe dari Kabupaten Nagan Raya. Darah Aceh cit. Jadi óh tadeungoe bahasa tutoe droeneuh, lagée-lagée kon biet Aceh. Habéh malée Aceh laén. Mungken droeneuh neumeurunoe bahasa Aceh untuk neupeubrok banmandum bansa Aceh, kan jak peugah droeneuh keuturonan nyoe keuturonan jéh. Kamoe jeuet meutoh iék ateueh teungku, ateueh teungku, ateueh droeneuh, ateueh Teungku Khairullah nyang ngon peugah jeuet pinah Ka'bah. Iék kamoe paleng-paleng meutoh ateueh ulée kah singoh. Nah, mana peureulée keuneuk theun iék kamoe. Jak aju keunoe aju kutoh iék lakée ateueh ulée kah. Kiban hi peue nyoe keuturonan peue kah? Kadang cit keuturonan Jajeue, keuturonan Dajjal, kadang cit keuturonan Wahabi, Syiah. Bék le that peugah Teungku Khairullah, bék peugah engkon-engkon na. Ka pungo kah bék le pungo-pungo gong. Macam mantong. Nyan ban lé. Peue na kureueng seunang deungon tutoe Abu Laôt nyoe? Abu Laôt ka i luwa Aceh, na di Aceh, di Kabupaten Nagan Raya. Jak aju keunoe Abu Laôt ju kutoh iék ateueh ulée kah Teungku Khairullah. Bék peugah-peugah neuk pinah Ka'bah. Ka'bah nyan teumpat paleng suci nyan. Kutoh iék ateueh ulée teuh, itamong lam babah kah. Nyan ban ilée, Teungku Khairullah, Jajeue paléh kah. Kaplat.